Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Мамхэгъ Беллэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ ди хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Лъэпкъ ӏуэхухэмкӏэ журналист лэжьыгъэ зэхуэмыдэхэм я зэпеуэныгъэ иным кърикӏуахэр къапщытэжащ. Лъэсырызекӏуэм гъуэгу щызэприупщӏкӏэ гу лъыфтэ, къыхуеджэныгъэм ехьэлӏа акциер иригъэкӏуэкӏащ Хьэбэз ОГИБДД-м. Жыг хадэхэр уней пщӏантӏэхэм щагъэкӏыным ехьэлӏа программэр зэзыгъэхъулӏахэм яхэтщ Вакӏуэджыдэдэс Гущтэ Хъусин. Республикэ къалащхьэм щызэхэтащ Къэрэшей-Шэрджэсым лъэпкъ зэхущытыкӏэхэмрэ печатымрэкӏэ и министерствэм къызэригъэпэща журналист зэпеуэм текӏуахэр здагъэфӏэж махуэщӏ зэхыхьэр. Хабзэ хъуауэ илъэс къэс ирагъэкӏуэкӏ зэныкъуэкъуныгъэм мы гъэм псом хуэмыдэу къэухь ин иӏэ хъуащ. Журналист лэжьыгъэхэр щӏэзыплъыкӏ комиссэм зэхигъэкӏащ ӏэдакъэщӏэкӏ щэрэ тхущӏым щӏигъу. Абы хиубыдащ теле-, радио нэтынхэр, газет тхыгъэхэр, нэгъуэщӏхэр. Ахэр номинацэ пщыкӏущ хъууэ зэхадзыжри, текӏуахэм дипломхэмрэ ахъшэ фӏыщӏапщӏэхэмрэ иратащ. Къэрэшей-Шэрджэс телевидением и абазэ редакцэм и редактор пашэ Хъунэ Фатимэ и лэжьыгъэр къалъытащ лъэпкъыбзэхэмкӏэ къата зэпсэлъэныгъэ нэхъыфӏу. Радионэтын нэхъыфӏу къалъытащ Адзын Азэмэт и лэжьыгъэр. Апхуэдэ къабзэуи Черкес хэку газетым и лэжьакӏуэ Аслъэныкъуэ Мадинэ текӏуэныгъэ къыщихьащ адыгэбзэкӏэ тхыгъэ нэхъыфӏ номинацэм. Нобэкӏи къыхагъэщар сэ си тхыгъэ Половинкина Тамарэ теухуауэ. Жысӏэну сыхуейт, мыр урыс лъэпкъым къыхэкӏа тхыдэтх, щӏэныгъэрылажьэ, щыцӏэрыӏуэу ди лъэпкъымкӏэ лэжьыгъэшхуэ, гуащӏэшхуэ зылэжьа бзылъхугъэу зэрыщытыр. Илъэс тӏощӏитӏым щӏигъукӏэ адыгэ лъэпкъым и тхыдэр, щэнхабзэр, этнографиер, археологиер къэзытӏэщӏыжахэм, ар утыку тхыдэм ехьэлӏауэ къизылъхьахэм ящыщщ Тамарэ. Сэ къызэрысщыхъумкӏэ, ди лъэпкъым абы хуэфэщэн пщӏэ хуэтщӏын хуейуэ щытщ. Си тхыгъэми къыщыхэзгъэща, нэгъуэщӏ лъэпкъым къыхэкӏа ирехъу ар къызэрыкӏуэ цӏыху, ирехъу ар щӏэныгъэрылажьэ, ауэ апхуэдиз гулъытэ нэгъуэщӏ лъэпкъым хуищӏу, дэ ди лъэпкъым и беягъымрэ и тхыдэ и кууагъымрэ утыку къизыхьэфа бзылъхугъэм хуэфащэ пщӏэ ди лъэпкъым къыбгъэдэкӏыу сыт щыгъуи хуэтщӏыну хуейуэ къызолъытэ. Дэтхэнэ фӏыщӏэми, дэтхэнэ гулъытэми ухуегъэпабгъэ ипэкӏэ убэкъуэным. Нобэ ар лъэпкъ зэкъуэтыныгъэу щытмэ, пщэдей нэхъ ныкъусаныгъэ гуэрхэр зыхэлъ дызыгъэпӏейтей ӏуэхугъуэ гуэрхэри къэзӏэтыну сыхуежьэн, нэхъ сигъэгушхуэн. Сытми апхуэдэ гулъытэм ди журналист ныбжьыщӏэхэр лъэбакъуэщӏэ дыхуитшыным сэбэп къыхуэхъуу къызолъытэ. Штатым хэмыт корреспондентхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэм щыщу Бемырзэ Зураб и лэжьыгъэми уасэшхуэ хуащӏащ. Черкес хэкум и журналистхэр лъэпкъ зэхущытыкӏэхэм, зэрыӏыгъыныгъэм хуэгъэза темэм сыт щыгъуи тотхыхь икӏи гъэ къэс хэтщ зэпеуэхэм, енуи текӏуэныгъэхэр зыӏэрагъэхьэ. Дэ ди редакцэ къудейм зи лэжьыгъэ, зи гуащӏэ щызыгъэтӏылъ журналиститӏым я цӏэ къызэрыраӏуар, дэркӏэ ар хуабжьу гушхуапӏэщ. Мис иджысту къызэрыхэзгъэщауэ, ди редакцэм щылажьэу Аслъэныкъуэ Мадинэ и цӏэр къраӏуа текӏуэныгъэр къызэрилъэщамкӏэ, адыгэбзэкӏэ ищӏа и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа тхыгъэм увыпӏэфӏ уасэшхуэ къыхуащӏу утыкум жылагъуэм, журналист жылагъуэм и утыкум ирашэри ягъэлъэпӏа. Хэти ирогушхуэ-тӏэ и лъэпкъыр щаӏэткӏэ, и цӏэ къыщраӏуэкӏэ. Мис адыгэ газетым сэ сызэреплъымкӏэ иджысту лъэ быдэкӏэ щыувауэ, зи ӏэпщӏэлъапщӏагъ ефӏакӏуэу, нэхъри ефӏакӏуэу, творческэ гуп дахэ цӏыкӏу зэрыубыдауэ мэлажьэ. Хьэтызэ Дэбагъуэр я пашэу жыхуаӏэм хуэдэу, ӏуэху зэхэщӏыкӏышхуэ бгъэдэлъу, Лыхь Тимур, мис Мадинэ Аслъэныкъуэр, Туаршы Ирэ, Гъукӏэкъул Иринэ, псоми зым нэхърэ зыр нэхъыфӏ я тхыгъэхэр жоуэ, мис апхуэдэу я бгъэдыхьэкӏэ яӏэжу къагъэщӏри, сэ сызэреплъымкӏэ, дэтхэнэри зыужьыныгъэ гъуэгум хуокӏуэ. Аращи, нобэ къытхуагъэфэща щӏыхьыр, ди журналистхэм я цӏэр къызэрыраӏуар къэтлъэщауэ солъытэ сэ. Правительствэм къыбгъэдэкӏыу, текӏуэныгъэхэр къэзылъэщахэм хъуэхъу псалъэкӏэ захуигъэзащ республикэм лъэпкъ зэхущытыкӏэхэмрэ печатымрэкӏэ и министр Къумыкъу Альберт. Абы къыжиӏащ мыпхуэдэ ӏуэхугъуэм лъэпкъхэр зэрызэришалӏэр икӏи къэрал ӏуэхухэр гъэзэщӏа зэрыхъур. Хьэбэз районым махуэ блэкӏахэм щрагъэкӏуэкӏащ террористическэ ӏуэхугъуэхэм зызэрыщахъумэн ӏэмалхэм хуэзыунэтӏ хуэзыгъасэ зэпсэлъэныгъэр. Апхуэдэхэу Щӏэнхабзэмкӏэ унэ уардэм и деж медицинэм и лэжьакӏуэхэм жраӏащ мыхъумыщӏагъэ къэхъужыкъуэмэ къагъэсэбэпыну ӏуэхугъуэхэр. Хьэбэз муниципальнэ районым и администрацэм и ӏэтащхьэм и къуэдзэ Унэжь Олег къигъэува инструктажым ӏэщӏагъэлӏхэр щӏэдэӏуащ икӏи шынагъуэншагъэмкӏэ щхьэпэу къалъытащ. Мыпхуэдэ зэӏущӏэхэр щызэхэтащ куейм и нэгъуэщӏ ӏуэхущӏапӏэхэми. Апхуэдэу еджапӏэхэри террористическэ теуэныгъэм зэрыпэщӏэтыну хьэзырыныгъэри зрагъэлъэгъуащ. Егъэджакӏуэхэми гурагъэӏуащ ныбжьыщӏэхэм я шынагъуэншагъэр абы и ӏэмыщӏэ зэрилъыр икӏи сыт щыгъуи набдзэгубдзаплъэу, сакъыу зэрыщытыпхъэр. Къинэмыщӏауэ, къэхъугъэ къызэрымыкӏуэхэм и деж ягъэзэщӏэн хуейхэр здагъэнаӏуэ практическэ ӏуэхугъуэ ирагъэкӏуэкӏащ. Ар Урысей Федерацэм и Президентым и унафэкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэгъуэблагъэм граждан зыхъумэжыныгъэм и ӏуэхугъуэхэр, къызэгъэпэщыныгъэхэр зэфӏэхыным зэрыхуагъасэ лэжьыгъэщ. Полицэм и махуэщӏми къызэтригъэувыӏакъым лэжьыгъэр. Тхьэмахуэ кӏуам Бэвыкъуэ жылагъуэм и деж Хьэбэз ОГИБДД-м и лэжьакӏуэхэм ирагъэкӏуэкӏащ Живая стена зи фӏэщыгъэцӏэ зэхьэзэхуэр. Абы кууэ хэтащ ди тезых гупри. Полицэм и лэжьакӏуэхэм ӏуэхум къыхашащ Бэвыкъуэ курыт еджапӏэм щӏэсхэр. Гъуэгу зэпрыкӏыпӏэ нэхъ гугъу дыдэхэм языхэзым и деж цӏыкӏухэр сатыру къеувэкӏащ машинэ зэблэжхэр къезыхуэкӏхэм гу зылърагъэтэн хьисэпкӏэ. Абыхэм яӏыгъщ къыхуеджэныгъэ зэмылӏэужьыгъуэхэр. Дэтхэнэми тетщ гъуэгу зекӏуэныгъэм и хабзэхэр зэрызехьэпхъэхэм хухэха псалъэхэр. Цӏыкӏухэр щӏолъэӏу гублащхьэдэсхэм гу къылъатэу гъуэгур шынагъуэншэу зэпрагъэупщӏыным. Гъуэгум узэрызэпхрыкӏын хуей правилэхэр псоми зыщ. Гъуэгум аварие къэхъухэр дэнэ мыхъуами, хэт къыщымыкӏами шынагъуэхэщ. Абы правилэхэр зэратхыр къаригъэбэкӏэщ. Сабийхэм ар парэми зытригъэпсыхьакъым. Псоми ди къалэныр аращ. Гъуэгу зэпхрыкӏыпӏэ правилэхэр псоми тэрэзу дгъэзэщӏэну. Япэрауэ, гъуэгум уздызэпхрыкӏын хуейр зэпхрыкӏыпӏэм и деж. Гъуэгум зэпхрыкӏыпӏэ имыӏэмэ, зыбоплъыхьри, машини пари щымыӏэмэ, тӏанэ узэпхрокӏ. Етӏуанэм, гъуэгу зэпхрыкӏыпӏэ здиӏэм и де убгъэдохьэри, машини, автобуси пари къэмыкӏуэмэ, тӏанэ узэпхрокӏ. Ещанэм, гъуэгум светофор иӏэмэ, зэпхрыкӏыпӏэм и де плъыжьыр пынамэ ущытын хуейщ. Гъуэжьыр пынамэ зыбгъэхьэзырын хуейщ. Удзыфэр пынамэ уокӏуэ. Ауэ зыщыбгъэгъупщэ хъунукъым. Плъыжьым уежьэн хуейщ, гъуэжьым ущытын хуейщ. Ауэ гъуэжьым уежьэ хъунукъым. Гъуэжьым машинэхэми загъэхьэзырщ. Удзыфэм уежьэ хъунущ, ауэ узыхуэсакъыу зыплъыхьын хуейщ машинэу хъуар щыту. Нобэ псоми зыфхузогъазэ. Хуэмурэ къэвжыхь. Зэпхрыкӏыпӏэхэм фыкъэувыӏэ. Светофор здимыӏэхэр местэхэр зыщывмыгъэгъупщэ. Мы къуажэм и деж мы гъуэгу зэпрыкӏыпӏэм ухуешэ еджапӏэм икӏи псом хуэмыдэу цӏыкӏухэр щыкуэдщ. Апхуэдэ къабзэуи автомашинэхэми увыӏэгъуэ яӏэкъым. Еджакӏуэхэм я ӏэкӏэ ящӏыжауэ сурэтхэмрэ къыхуеджэныгъэхэмрэ зэрыт тхыгъэхэр хуагуэш мы щӏыпӏэм блэжу къагъэувыӏа машинэхэм исхэм. Дэтхэнэми зыхуагъазэ лъэӏу псалъэхэмкӏэ икӏи гулъытэ къыхуащӏыну зэрыхуейр, ар шынагъуэншагъэмкӏэ зэрысэбэпыр гурагъаӏуэ. Къагъэувыӏахэри цӏыкӏухэм я зыкъыхуэгъэзэныгъэр ягу дохьэ икӏи ирагъэкӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм мыхьэнэшхуэ зэриӏэр къыдащтэ. Машинэм исхэм къэувыӏэу сабийхэри цӏыхухэри псори дагъэкӏын хуей. Сакъын хуей. Сакъын хуей. И сабийхэри сакъын хуей. Машинэм иджысту къэзыжыхьхэр ахэр пцӏыхунэкъым, водитель исхэр. Мыдей закъуэкъым, дэн дей къуажэ кӏуэцӏхэм адей ягъэлъэгъуэн хуей, псоми яцӏыхун хуей. Сабий гъуэгум зэпрыкӏ, зэпрыкӏыжхэм. Сабийм я закъуэкъым, цӏыху тэрэмыхьи къытохьэхэ гъуэгум. Ахэм мыс пщӏын хуей, укъэувыӏэн хуей, блэбгъэкӏын хуей, уадэӏэпыкъун хуей. Усакъын хуей. Усакъыу зекӏуэн хуей. Ара сэ руль зыӏыгъыу гъуэгум тету хъуам псоми яжесӏэн зыхуейр ара. Иресакъ гъуэгум, ара. Усакъын хуей. Мыр мафӏэгу, мафӏэгум къищӏэнум пцӏыхукъым, зэрыхъунур пцӏыхукъым. Усакъыу зекӏуэмэ, сыт щыгъуи тынш, дахэщ, ӏэфӏщ. Зэпрыкӏыпӏэм хабзэм тету пэрыуэгъу нагъыщэ лъэныкъуитӏымкӏэ тетми, гъуэгур гъуэжь-хужьу зэхэлыкӏами, лъэсхэм я дежкӏэ шынагъуэшхуэ зиӏэ гъуэгу ӏыхьэщ. Мис аращ нобэ Хьэбэз ОГИБДД-м и лэжьакӏуэхэм зэхьэзэхуэр здекӏуэкӏыну мы щӏыпӏэр къыщӏыхахар. Цӏыху гъащӏэр псом нэхърэ нэхъ лъапӏэщ, псом хуэмыдэу ар сабий гъащӏэмэ. Маржэ фысакъ, мис апхуэдэ къыхуеджэныгъэщ кӏэщӏу зыхунэтӏар полицэмрэ еджапӏэмрэ зэхаша зэхьэзэхуэр. Ныбжьыщӏэ лъэсырызекӏуэхэм я шынагъуэншагъэм гу лъатэным жыджэру хэтащ егъэджакӏуэхэри. Абыхэм я къалэну зыхуагъэувыж егъэджэныгъэм къинэмыщӏауэ, гъэсэныгъэри, уеблэмэ абы я шынагъуэншагъэри. Мамхэгъ Беллэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щэкӏуэгъуэм и пщӏым МВД-м и зэхуэсыпӏэ пэшышхуэм деж къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэм и лэжьакӏуэхэм я ӏэщӏагъэ махуэр щагъэлъэпӏащ. Къыхэжаныкӏахэм иратыжащ щытхъу тхылъхэр, я пщэ илъ къалэнхэр зыгъэзащӏэу зи псэ зытахэри ягу къагъэкӏыжащ. Иужьрей зэманым нэхъри кууэ зыхыдощӏэр ди шынагъуэншагъэмрэ мамырыгъэмрэ папщӏэ ди щӏалэхэм ӏуэхугъуэ зэфӏаххэм я мыхьэнэр. Украинэм щекӏуэкӏ спецоперацэм хэткӏэрэ хэкум папщӏэ я гъащӏэр ягъэтӏылъ гуеигъэкӏи къахощ ди хэгъуэгум икӏа щӏалэщӏэхэр. Апхуэдэу Хьэбэз куейм хыхьэ Беслъэней къуажэм щыщ Хъытӏухэ Руслан къыхуагъэфэщащ занщӏэу нагъыщитӏ. ӏэрылъхьэ къыхуащӏащ зауэм щызэрихьа гуеягъэм папщӏэ медалымрэ Урысейм и Президентым иубзыхуауэ Жуковым и цӏэкӏэ ят медалымрэ. Руслан Украинэм щыӏэщ спецоперацэр щыщӏидза ипэ махуэхэм лъандэрэ. Мотострелковэ дивизием и отделенэм и командирщ, тӏэунейрэ уӏэгъэ хъуащ. Мы махуэхэм госпиталым къыщӏатхыкӏыжри, аргуэру и ӏэнатӏэм пэрыувэжащ. Ди къэхъукъащӏэхэр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущи, абы иужь ди нэтыным къыпытщэжынущ. Новая коллекция шуб в магазине «Вятские меха». Участвуй в бонусной программе и получай дополнительную скидку на покупку шубы. Рассрочка без переплаты и первого взноса. «Вятские меха». Троллейбусная остановка на кругу, улица Кавказская, 42, город Черкесск. Полундра! Пираты захватили Кисловодск! Захватывающее цирковое шоу с 29 октября в Кисловодском цирке. 296-58. Спешите узнать тайну пирата. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Сынок, дай мне 2000, я куплю себе две вещи. Мама, на тебе 2000 и купи себе две вещи. Папы, мне дай 2000, тоже хочется две вещи. Доча, на тебе 2000 и себе купи две вещи. Милый. 585 золотой. Две вещи за 2000. 5, 6, 7. Во всех магазинах Еврообувь клиентские дни. Скидки 50% на все. Только 7 дней. Успейте купить с выгодой в магазине Еврообувь. Дорогой, это в багажник, а я сумочки еще посмотрю. Только 19 и 20 ноября с 9 до 19 часов пройдет ярмарка белорусской обуви «Марко». Женская и мужская коллекции обуви из натуральной кожи, а также куртки, пуховики. Много новинок. Черкесск, улица Горького, 8. Центр развития предпринимательства напротив Парка Победы. Чавыча, семга, красная икра на рыбной ярмарке «Дары Камчатки» 16 по 19 ноября в доме предпринимателя Черкесск, улица Горького, 8. Мы открываем свои лица, чтобы вы открыли нам свое сердце. Узнайте подробнее истории женщин, живущих с ВИЧ, на womanplus.info. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна – это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребенком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми ее граждан. Ноябрым и пщыкӏуплӏым зэрыдунейуэ щагъэлъапӏэр диабет узыфэм пэщӏэтыным и махуэр. Щӏы хъурейм деж ар къэзэузхэр мелуан щитхум нос. Урысейр къапщтэмэ, абы игъэгузавэхэр цӏыху мелуанитхум щӏегъу. Къызэрымыкӏуэу лъагэщ а бжыгъэхэр. Дохутыр-эндокринолог Хъупсырокъуэхэ Алинэ дэщӏыгъуу зэхэдгъэкӏащ диабетыр къызыхэкӏ щхьэусыгъуэхэмрэ ар къоуалӏа нэужь уи ӏэщӏагъэр зэрыбухуэн хуей ӏэмалхэмрэ. Диабетыр эндокриннэ узыфэхэр къызэщӏэзубыдэ жыӏэгъуэщ. Ар къызэузхэр Хьэбэз районым и деж щитхурэ плӏыщӏрэ хырэ мэхъухэр, абы щыщу пщыкӏухыр хьэлъэу мэсымаджэхэр. Адрейхэм ябгъэрытыр диабетым и етӏуанэ лӏэужьыгъуэрщ, узыр хэмыкӏуатэ щӏыкӏэ къыщӏагъэщауэ аращ. Ахэм ящыщ дэтхэнэ зыри щӏэплъыкӏыныгъэм хэтщ, дохутыри къегъэбыдылӏауэ, я гъащӏэм и шынагъуэншагъэр зэпха инсулинри, хущхъуэхэгъэкӏхэри зэпымыууэ къаӏэрыхьэу щытщ. Причин возникновения сахарного диабета их, конечно, много. Цӏыхум и лъым хэлъ фошыгъур лъагэу дэуеиныр куэд дыдэм елъытащ. Япэрейуэ ар епхащ генетикэм. Хьэлъэу пкърыкӏа узыфэхэми къыщыздихь щыӏэщ. Гуузым, лъагэу щхьэм лъыр дэуеиным къыщыхэкӏи мэхъу. Псом хуэмыдэу дэтхэнэри кӏэлъыплъын хуейщ и хьэлъагъ мардэхэм, нэхъыбэ дыдэу диабетым щхьэусыгъуэ хуэхъур аращи. Гуэгушхэ Фатимэ диабет къеуэлӏащ илъэсищкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ. Езыр медицинэ лэжьакӏуэти, зэман имыгъэкӏуэду ӏэзакӏуэм зыхуигъазэри, абы и чэнджэщхэр игъэзащӏэурэ, хущхъуэ ефэгъуэхэр блимыгъэкӏыурэ и узыншагъэр хэмыкӏуатэу узыфэм пэщӏэтын хузэфӏокӏ. Диспансеризацэ здэсщӏым, анализхэр щыстым щыгъуэ, ну, мыин дыдэу си сахарыр дэкӏуеяуэ апхуэдэу къэслъэгъуа. Псэукӏэ щыӏэкӏэм, гъащӏэ ухуэкӏэм, Кавказым и шхыныгъуэ лыхэкӏ пшэрхэр здытепщэм, Инжыджыпсым йод лӏэужьыгъуэхэр зэримащӏэ дыдэм, цӏыхухэм мащӏэу лъэсу къызэракӏухьым, куэд дыдэ мэхъу диабетым ухуэзышэ щхьэусыгъуэхэр. Кӏыщокъуэ Асият ар къеуэлӏащ илъэсипщӏым иту, псым итхьэлэу кърагъэла нэужь, шынагъэм къыхихри. Илъэс тӏощӏрэ щырэ хъуауи мы узыфэм догъуэгурыкӏуэр. Зытызогъахуэ, сэ сцӏыхурэ къэзубыда щыхъуакӏэ упсэун хуей. Си анэ си адэми Алыхьым и шыкуркӏэ ахэм зыкъысщӏагъакъуэурэ, сэ нэхъэ нэхъыкӏэ ӏэджэ дунейм зэрытетыр сыт щыгъуи къызжаӏэурэ сеувэлӏа Алыхьым и шыкуркӏэ. Сабий згъуэта унагъуи сисщ, сыт зэрыхъурэ дощӏ. Мазэм зэи сыкъокӏуэ, тӏо сыкъыщыкӏуи мэхъу. Си, си сызэрыщытым елъытаурэ сыкъокӏуэ. Щыдэкӏуеяр уэр дыдэр зэхэпщӏэрэ? Щыдэкӏуейм деи зэхыбощӏэ, псы ухуейуэ уи ӏур гъущу, ахуэдурэ уохъу. Жэщи махуи ахэр пыщӏащ дохутыр-эндокринологым. Лэжьэгъуэ махуэр иухауэ щытми, сыт щыгъуи я узыншагъэм и хъумакӏуэщ, псалъэ гуапэри, щӏэныгъэ гъуазэри зэгъусэу къегъэсэбэпри. Диабет приводит к поражению сосудов как крупных, так и мелких суставов. Хэбгъэужьыныхьу япэ лӏэужьыгъуэм ӏэпхъуа нэужь, диабетыр йоуэ цӏыхум и ӏэпэлъапэхэм хэлъ лъынтхуэ нэхъ цӏыкӏу дыдэхэм. Уемыӏэзэмэ, нэхъри кууэ хохьэри ӏэншэ-лъакъуэншэу къыщигъани щыӏэщ. Аращ зызыщыпхъумэн хуейр. Жьэжьейхэм, ди ӏэпкълъэпкъым деж щызэфӏах ӏуэхугъуэхэми хуэм мэхъу, нэм и лъынтхуэ зэрыхъэхэми зэран хуохъури, нэху-тхьэху нэхъ имылъагъужи къонэр. Зи ныбжьыр щӏалэ дыдэхэми инсульт, инфарктхэр япэщӏокӏ. Нэмыщӏхэм, нэхъ ӏейхэм уащыдэплъейкӏэ, уи гур зэрыбгъэубыду, адэкӏэ узэрыпсэуным упылъын хуей. Алыхьым и шыкуркӏэ узыкӏэлъыплъыжмэ, ущышхэн хуеипхъэм ушхыу, пшхын хуэмейхэр умышхмэ, дахэ цӏыкӏуу а узми упекӏуэкӏыфынущ. Дахэ цӏыкӏуу гъащӏэр цӏыху узыншэр зэрыпсэум хуэдэу упсэуфынущ. Минитӏрэ тӏощӏрэ тӏу къудейм диабетикхэм я бжыгъэм къыхэхъуащ иджыри цӏыху пщӏищ, жагъуэ зэрыхъунщи, абы яхэтщ сабийхэри. Дохутырхэм къыхагъэщ. Уи жьэкӏуэцӏыр гъущӏэ зэпыту щытмэ, ӏэхэм телъ фэхэр зэпытхъуу, къытепӏэнкӏыкӏыу щӏадзамэ, псы ухуэлӏэ зэпытмэ, жейм уемызэгъмэ, уи хьэлъагъыр зэман кӏэщӏкӏэ хэщӏмэ е хэхъуэмэ, ӏэмал имыӏэу, ӏэзапӏэм укъекӏуалӏэу, лъым хэлъ фошыгъум и куэдагъыр зэбгъэщӏэн хуейщ. Сыт хуэдэ узыфэри къэбгъэувыӏэну нэхъ псынщӏэщ, хэкӏуэсауэ бгъэхъужыным нэхърэ. Ещэр Муминат, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Федеральнэ программэу мэкъумэш хъызмэтым телажьэхэм ящыщ зыщ жыг хадэ гъэкӏынми ехьэлӏар. ӏэщхъуныгъэми, щӏыгум телэжьыхьынми къыдэкӏуэу жыг хадэхэр уней пщӏантӏэхэм щагъэкӏыным ехьэлӏа а программэр зэзыгъэхъулӏэхэм яхэтщ вакӏуэжылэдэс Кущтэ Хъусин. Мыпхуэдэ жыг хадэ зэгъэуӏуахэр зи насып къихьа Кущтэ Хъусин Адыгэ-Хьэблэ районым щыщщ, ар езыр ӏэщӏагъэлӏ цӏэрыӏуэу щытащ. Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и ветеринар фӏэщыгъэцӏэр зэрехьэ илъэс бжыгъэ куэдкӏэ я районым и ветеринар къулыкъум щыӏа нэужь, пенсэм щыкӏуэм и къару здрихьэлӏэну жыг гъэкӏыным зритат. Алъандэрэ зэман куэди текӏакъым, ауэ жыгыщӏэ цӏыкӏухэр гъэмахуэм къызэрыщӏэрыуауэ иджы нэр ягъэгуфӏэ. Пенсие сыщытӏысыжым Дэ махуэ къэскӏи дылажьэу деса, зыгуэрэ сщэн хуейти, мы федеральнэ программэ къекӏуэкӏыр зэхэсха. Щызэхэсхым заявление подавать ну, ястри, документ куэди ухуейкъым мыбы. Справкитӏ местнэ администрацэм къыбет, уи унагъуэм де свет иӏэу, псы къекӏуалӏэу свет къекӏу. Мыбы псырэ светрэ хуей мыбы. И апхуэдэу зэхэсхри, дыхэхьэри, заявлениехэр уведомить даща, мис мыпхуэдэу дыкъэкӏуэну, зэхуашэсри, 1000 ятта. Ар кӏаттар 600 с чем-то тысяч и уасэмыр. 680 тысяч. 1% налогыр зэуэ платить тща. Платить дыщри, езыхэр къакӏуэри, мыр мы садыр щыхалъхьэкӏэ этапищу ящӏ ар. В три этапа. Перву мы бетон столбэти, растяжкэти, мис мы ехьэлӏауэ хъуар, ар зы махуэкӏэ ящӏ. Тӏанэ мо бочкэ мыст насости, бочкэти, ар уже второй этап. И ещанэу уже къокӏуэ, къокӏуэхэри жыгхэр халъхьэж. Абы мис мы флъагъум махуищ техуар. Зэрагъувари, зэрабонтировать зэращӏри, псынкӏэ цӏапӏэу ящӏ, качественнэу ящӏ. Урысейм и тхыдэр зыгъэбжьыфӏэхэр жыхуиӏэ тхылъым зи цӏэр иратха ӏэщӏагъэлӏ гъэщӏэгъуэнхэм ящыщ Гущтэ Хъусин лэжьыгъэм гурэ псэрэкӏэ бгъэдэту зэрыщытам къыпэкӏуащ а урысейпсо фӏыщӏэ тхылъым апхуэдэ тхыгъэ зэрихуари. Иджы унэм тӏысыжами и ӏэ зэтедзакъым, щапхъэ къызытепх хъун ӏуэху пэрыувауэ, абы къыпэкӏуэ иӏэн папщӏэ лъэкӏ къигъанэркъым. И жыг зэхуакухэр къабзабзэу дэтхъуауэ, адрей зыхуэныкъуэнухэми хуэгъэзауэ щӏымахуэм тохьэр. Уи хьэкъкӏэ зыгуэрэ быщмэ, е зэкӏэбгъакӏыу, е кӏыумыкӏыу псы сэ сцӏыхурэ, а къэкӏыныгъэр гъужмэ, ахъшэ уагъэпшыныну. Это нецелевое использование бюджетных средств. Иджы садовэ общество мы районым де тщауэ, нэхъыжь диӏэ абы. А кӏэлэ цӏыкӏур Звонит къытхуещӏ, дзэхуешэс, сыт етхьэлӏэнуми, сыт зыгуэрэ къакӏуэми, зы гын, гыным теухуауи, консультацэ псори, псори бесплатно, псори, ауэ гынхэр дэ къыдощэху. Жыгым епхьэлӏэну хъуар псори схемэ къыдатауэ, иумыхьэлӏэмэ, тлям ишхыну, хьэмблум ишхыну. Аращи, мис апхуэдэ ӏуэхукӏэ къуажэ гъащӏэр щыз зыщӏыну пэрыува лэжьакӏуэшхуэщ Гущтэ Хъусин. Жыгыщӏэ цӏыкӏухэр сатыр зэхуабзэу къыздиува хадэм къыбгъурыт ӏуэм итщ джэдкъаз хъуэпсэгъуэхэри, адыгэм ауэ сытми жиӏакъым уэным баш егъуэт жэуэ, улэжьэну ухуеймэ, лэжьакӏуэӏэ зэпхьэлӏэн сыт щыгъуи къуажэм дэзщ, абы и гъусэщ шхыныгъуэ къабзэр, къэуат зыщӏэлъыр, гъащӏэ узыншэм и лъабжьэр къызыдежьэр. Къардэн Заремэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэс къэси щэкӏуэгъуэ мазэм икухэм щызэхаублэр егъэджакӏуэ нэхъыфӏ урысейпсо зэпеуэныгъэр. Хабзэ яхуэхъуауэ а цӏэ лъапӏэм щхьэхуэу икӏи адрей псом япэ иту йокӏуэкӏ адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэхэм я зэхьэзэхуэхэр. Ахэм ящыщ зы Ботэщей къуажэм деж анэбзэм цӏыкӏухэр хуезыгъаджэ Лъхукъуэщауэ Асият а ӏуэхугъуэм зэрыхуэкӏуэр зэригъэщӏащ ди тезых гупым. Илъэс пщӏы бжыгъэ хъуауэ Лъхукъуэщауэ Асият пэрытщ пэщӏэдзэ классхэм щеджэ ныбжьыщӏэхэм щӏэныгъэ нэс егъэгъуэтыным. Апхуэдиз къабзэри цӏыкӏухэр къыдалъхуа бзэми хурегъаджэр, ар гъэ къэси гугъу зэрыхъур зэхищӏэу, ауэ къимыкӏуэту, анэбзэмкӏэ дерсхэр гъэщӏэгъуэну зэраӏурилъхьэным хущӏэкъуу къокӏуэкӏ. Кӏуэ пэтми нэхъ бзэр нэхъ къохьэлъэкӏ ебгъэджыным, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ урысыбзэр яӏурылъу къокӏуэхэри, адыгэбзэр едгъэджыжын хуей мэхъур. А ипэкӏэ дызэӏэбэкӏыжмэ, согупсысри, адыгэбзэр нэхъыбэу яӏурылъу урысыбзэр ядгъэцӏыхуу щыта иджы зэдзэкӏа хъуа. Егъэджакӏуэр сыт хуэдэ ӏэмал хуемыкӏуами, бзэм и хъумакӏуэ нэхъыщхьэу къонэр сабийр къыздихъухьа унагъуэр икӏи адыгэбзэр нэхъыбэу щыхъума мэхъу нэхъыжьыфӏхэм я фӏыщӏэкӏэ. Ар къыхощ Брат Айдемыр и псалъэхэми. Фи унагъуэм сыт фызэрызэпсалъэр, сыт хуэдэбзэ? Адыгэбзэ. Хэт нэхъыбэу къопсалъэр адыгэбзэкӏэ? Си адэ, си мамэ, дадэ, нанэ, си къуэшыр. Тхэнрэ еджэнрэ нэхъ хэмыту бгъасэ еджакӏуэхэр абы щӏэх дыдэ тозашэр, жеӏэр егъэджакӏуэм. Абы папщӏэ ӏуэрыӏуатэми хоӏэбэр, хабзэ-бзыпхъэ хъуржынми жыӏэгъуэ гъэщӏэгъуэнхэр кърех, сабийхэр лъэныкъуэ куэдкӏи егъэгупсысэр, джэгукӏэ жыпхъэм тету дерсым щыщ ӏыхьэхэр еухуэри, ар нэр темыпыӏэу мэлъатэр. Сабийхэр нэхъ къыдэсхьэхын щхьэкӏэ. Псалъэжьхэр куэду яхызогъыхьэ, къуажэхьхэр яхызогъыхьэ, тхакӏуэхэм нэӏуасэ яхузощӏ, дэ ди тхакӏуэхэм, адыгэ тхакӏуэхэм. Абыкӏэ къыдэсхьэхын си гугъэщ усэ цӏыкӏухэр зыдогъэцӏыху, джэгукӏэ гуэрхэри зогъащӏэ, къыщыхъуам деж ӏурылъу анэдэлъхубзэр къокӏуэ. Абдейм де ди бзэр зэрыдахэр, ди бзэр жьы дыдэу къызэрыхъуар псом япэ ахэр езгъэцӏыхуну сыхуейщ. Нобэр къыздэсым абы дыхуолажьэ. Я бзэр къутауэ щытыным хуэгъэзауэ сочинение кӏэщӏ цӏыкӏухэр ятх, псынщӏэрыпсалъэхэмрэ ӏурыбжэхэмрэ зэрагъащӏэр, иужьрейхэм хуэӏэрыхуэщ Щакӏуэхэ Алимэ. Бей куда бей да, уэри ухъэсэи сыхъэдыщэ сыхъэсыхъэкӏэн, кӏан сыхъэсыхъэкӏэн, инэ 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 хъупӏэ си хъумпӏауэ уагъэщӏа, хурсэ хурсэ хурсанэ, сынэхъ хъузанэ, дей дей дей, баш баш махуэ махуэ баш, хуэныкъуэну фӏэмыщӏэ фӏэмыщӏэ щӏэуэн. Мы махуэхэм Лъхукъуэщауэ Асият зыхуегъэхьэзыр илъэсым и егъэджакӏуэ зэхьэзэхуэм адыгэбзэкӏэ зэрыхэтыным. Ар зэхэухуэнауэ щытынущ визиткэкӏэ, дерс хэха тынымкӏэ, зэрылэжьа илъэсхэм лэжьыгъэ игуэщӏахэр къэпщытэжынымкӏэ. Асият и дерс хэхар иубзыхунущ анэдэлъхубзэ литературэмкӏэ. Сэ си щхьэкӏэ къапщтэмэ, куэди къэсцӏыхужахэ, хуабжьу куэдым сригъэгупсыса. Нэхъри нэхъ убзыгъуауэ, нэхъ нэхъыфӏу зэрестыным, сабийхэм нэхъыбэ зэрыжесӏэным сыпылъщ. Зым зыр и лэжьыгъэр плъагъумэ, абыи куэд къыхыбох, щӏэ гуэри болъагъур. Мис итӏанэ абы сеплъа нэужькӏэ, апхуэдэхэм сыщеплъым дей сыкӏуэжмэ, сэри си щезгъаджэм дей мис а ӏуэхугъуэ гуэрхэри къэзгъэлъэгъуэжынщ жысӏэу апхуэдэу щӏэ гуэрхэри долъагъу. Лъхукъуэщауэ Асият цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ Урысейм щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэщ, ауэ зыкъеумысыж, илъэс дапщэкӏэ умылэжьами, зэманым щӏэ куэд къыздехь. Мыпхуэдэ зэхьэзэхуэхэри узыкӏэлъызыгъэплъыжщ, ипэкӏэ узыгъэкӏуатэщ. Ещэр Муминат, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щэкӏуэгъуэм и щым къыщыщӏэдзауэ махуитхукӏэ зэпыту зэрыкъэралу щекӏуэкӏащ этнографическэ диктантхэр. Хабзэ зэрыхъуауэ, ди хэгъуэгум и деж абы цӏыхухэр щызэхуишэсащ Бэйрэмыкъуэ Хьэлимэт и цӏэр зезыхьэ къэрал библиотекэм и деж. Илъэс зыбжанэ хъуауэ ар лъэпкъхэр куэдщ, Урысейр псоми ди зэхуэдэщ, лъэпкъыбэ къыхуеджэныгъэм щӏэту къызэрагъэпэщ. Этнографие диктантыр щӏэныгъэгъуазэ проектщ. Абы цӏыхухэр кууэ хешэр къэралым щыпсэу лъэпкъ зэхуэмыдэхэм я щӏэнхабзэр, я зэхэщӏыкӏыр, я щӏэныгъэр здынэсыр къыщӏегъэщ. Ар къызэрегъэпэщ лъэпкъ ӏуэхухэмкӏэ федеральнэ агентствэм. Диктантыр тест жыпхъэм иту щытщ, упщӏэ пщӏищу зэхэтщ, абы щыщу пщӏыр Урысейм ис лъэпкъ мащӏэхэм я щӏэнхабзэм теухуащ. Тестыр дакъикъэ плӏыщӏрэ тхум къриубыдэу бгъэзэщӏэн хуейуэ къегъэув, нэхъыбэ дыдэу баллищэ къыует. Ар ятхыну хуит илъэс пщыкӏутху ирикъуахэм деж къыщегъэжьауэ икӏи къекӏуэлӏахэм яхэтащ ныбжькӏэ зэщхьэщыхуахэри, ӏэнатӏэ зэхуэмыдэхэм пэрытхэри. Нобэ диктантыр зытха дэтхэнэми лъэкӏыныгъэ иӏэнущ и балл бжыгъэр гъэнэӏуауэ здит тхылъри зыӏэригъэхьэну. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм, хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм и хуабагъщ градусибл, жэщым зы градус. Хьэбэз нобэ махуэм градусийкӏэ щыхуэбэнущ, жэщым иӏыгъынущ градуситӏ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр дэкӏуеинущ градусиблкӏэ. Жэщым зы градус иӏыгъынущ. Черкесск и дежи нобэ пшэр техьэ-текӏщ. Махуэм градусийкӏэ хуэбэнущ. Жэщым градуситӏ хуабэу иӏыгъынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ, метрищым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. С 29 октября по 4 декабря в Кисловодском цирке «Тайна пирата».